Tere hommikust ka minu poolt. On rõõm seista siin kõigi arstide ees. Ja räägime täna siis natukene ka farmakogenetikast, et kuidas meil oleks võimalik seda kasutada ja kas sellest oleks siis ka kasu. Ja tänaseks on üle 160 erineva ravimi infolehel juba olemas soovitused, kas on siis soovituslik või lausa kohustuslik eelnev geneetiline testimine enne ravi alustamist. Ja kõige rohkem on seda loomulikult onkoloogias, sest teatud kasvajate puhul töötavadki need ravimid ainult siis, kui see geenimutatsioon on seal olemas. Aga see teema on väga aktuaalne ka psühiaatrias, kardioloogias ja paljudes muudes valdkondades. Nii et me töötame kõik praegu selle nimel, geenivaramus ja laiemalt farmakogenetika alal, siis et kuidas et geenitulemused, geenianalüüsid võiksid võimalikult palju kasu tuua arstidele patsientide ravis. Väike ülevaade ka geenivaramust, kus me praegu oleme, mis me teeme, on see, et tänaseks meil on 212 000 geenidoonorit ja kõigile on tehtud genotüpiseerimine, 3000 on praeguseks tehtud kogu genoomi sekveneerimine ja järgmise 2 aasta jooksul on plaanis 10 000 veel sekveneerida. Ja teeme igapäevaselt teadustööd, kus me uurime, millised geenivrandid on seotud milliste haigustega, testime erinevaid polügeenseid riskiskoore, monogeensete variantide koos toime polügeensete riskiskooridega ja ka geenivariantide mõju ravimite toimale ja kõrvaltoimetele. Nii et üks üleskutse teile kohe siia algusesse, kui te ravite patsiente, tekivad kõrvaltoimed, palun pange neid võimalikult detailselt kirja haigusloose, sest see võimaldab meil teha veel paremat teadustööd. Ja tänaseks on üle 5000 geenidoonori saanud ka mingisuguse tagasiside või tulemustega tutvuda. Need on olnud erinevate teadusprojektide raames, kas siis rinnavähi polügeense riskiskoori uuring kardioloogias on tehtud 2 tagasikutsumist polügeense riskiskoori põhjal ja perekondliku hüperkolesteroleemia geenivrandide kandjad on kutsutud uuringutesse koostöös paljude arstidega, kes on ka siin ruumis täna. Ja sellised uuringud aitavad meil siis luua uusi tervishoiu teenuseid, uusi mõtteid, kuidas geeniinformatsiooni võimalikult hästi kasutada tervishoius. Kui me räägime geeniandmete analüüsis, siis oluline on eristada, mis on genotüpiseerimine, mis on sekveneerimine. Et genotüpiseerimise puhul meil on määratud umbes 700 000 kõige sagedasemat või rohkem teadaolevad varieeruvad geenivrandid inimese genoomis. Aga sekveneerimise puhul me määrame kogu DNA järjestuse ja sekveneerimise puhul on võimalik leida ka uusi geenivrante, mis on seotud haigustega või ravimite kõrvaltoimetega ja ravimite toimega üldiselt. Nii et farmakogenetikas me siis üritame leida geneetilist põhjust, miks osadel inimestel ravim ei mõju, miks osadel inimestel tekevad kõrvaltoimed ja miks võivad olla veel hullemad juhtud. Ja kui me vaatame juba teadaolevad geenivrandid, mis mõjutavad ravimite toimet, siis me näeme, et rohkem kui 98% inimestest kannavad vähemalt ühe geenivrandi, mis võiks mõjutada ravimite toimet. Lihtsalt tuleb loota, et talle ei määrata siis see ravim, mis talle just ei sobi. Või et see info, geneetiline info võiks kasutusse jõuda tervishoius. Ja kõige rohkem on siis uuritud ravimite metabolismiga seotud geenivrante, ehk siis seal on kõige olulisemal kohal süp, ensüümid, sütokroom B450 perekonna maksaensüümid, kes tegelevad paljude ainete lagundamisega, ka kofeiini lagundamisega, aga nende siis kõige olulisemal kohal on või kõige põhjalikumalt on uuritud ja kõige polümorfsem on ka SYP2D6, mis lagundab umbes 20% turul olevatest ravimitest ja põhjalikult on uuritud ka SYP2D19, 1A2 ja 2D9. Oluline on ka SYP3A4, aga selle kohta on vähe teada geneetilistest variantidest, mis mõjutaksid ravimite toimed. Ja kui me vaatame neid geenivrante, mis nendes geenides esinevad ja miks SYP2D6 nii eriline on see, et tal on lisaks üksikutele geenimuutustele ka koopiaarvu muutused. Et inimesel võib olla 3 koopiat sellest ensüümist geenist ja inimesel võib olla 0 koopiat sellest ensüümist.
see mõjutabki siis seda, kui me vaatame 1000 inimesele, anname täpselt sama ravimi samas annuses ja mõõdame pärast selle ravimi ja selle metaboliitide suhte, konsentratsioonid verest, siis neil võib olla 1000-kordne erinevus. Ja need aeglased lagundajad, nendel siis tekiks siis igapäeva selle ravimi juurde, ma annustas meil tõsised kõrvaltoimed ja ülikiiretel jääb üldse ravimi toime saamata. Ja see teadmine on tegelikult olnud pikalt ja Julia Kirchainer, kes tuleb ka sellel aastal geenifoorumile esinema 24. september, et tema tegi juba 2005. aastal ettepaneku, et me peaksime ravimeid manustama genotüübi põhiselt, siis mõni vajab umbes 20-40% standardannusest ja mõni vajab siis kuni 180% tavaannusest. Aga miks need teadmised ei ole veel praktikasse jõudnud, eriti on see, et takistusi on palju ja käsitlema neid täna natukene. Üks põhjus on kindlasti ka see, et geenivariantide mõju ei ole nagu üks mõl must valge, ehk siis kui inimesel on näiteks kaks kiire lagundaja genotüüp mõlemalt vanemalt, siis tal on tõepoolest esitalopraami konsentratsioon väga väike vereplasmas ja kui tal on kaks defektset alleeli, ehk siis mõlemalt vanemalt on mitte töötavad alleelid, või siis puuduvad alleelid, siis on tõesti väga kõrged plasmakonsentratsioonid. Aga seal vahepeal on see inimeste vaheline varieeruvus päris suur. Et jälle me jõuame mingisuguste keskmiste juurde ja jälle me jõuame selliste üksikute outlierite või erindite juurde. Ja selle üks põhjusi on kindlasti see, et me ei tea veel kõiki geenivariante, mis võivad mõjutada ravimit toimet. Et siin selgelt esinevad mingisugused geenivariandid, mis võiksid ka mõjutada, või ravimite koostoimed, mis ka inhibeerivad selle ensüümi aktiivsust. Me oleme ka geenivaramus läbi viinud ühe uuringu geenidoonorite peal, kus me leidsimegi uusi geenivariante nendes SYP2-19 ja SYP2-6 ensüümides ja kutsusime need geenidoonorid uuringusse regionaalhaigli ja Tartu Ülikooli kliinikumiga koostöös, kus nad siis said väikses annuses metoprololi ja omeprasooli ja päeva jooksul võeti 10 vereproovi ja mõtsime nende ravimite konsentratsiooni veres ja siis saime teada, et näiteks tavapärase lagunde profiil omeprasooli puhul näeb välja selline, et ravim imendub, hakkab tõusma ja juba tekivad metaboliidid. Et mõtsime kaks metaboliiti ja ravimi enda konsentratsiooni. Ja siis sellel indiviidil, kelle on täiesti puudulik SYP2-19 ensüüm, esiteks ta läheb omeprasooli plasmakonsentratsioon üldse üle selle mõõtmispiiri, mis seadmel on, ja teiseks need metaboliite peaaegu üldse ei teki. Ja kui see indiviid nüüd võtaks järgmisel päeval uuesti sama annuse, siis ta lõpuks on üüratud need plasmakonsentratsioonid. Ja selle uuringu käigus me olemegi leidnud ühe uue geenimuutuse SYP2-19 geenis, mis esineb 2% eestlastel, mis ei esine Põhjamaadel, Rootsis, Norras, nad ei ole seda leidnud, ehk siis see rõhutab seda, kui oluline on uurida ka Eesti populatsioonis just kõik kogu seda geneetikat ja selle seost ravimite toimega. Ja see geenimutatsioon mõjutab ka klobiidokreeli, et üks põhjus, miks minnakse klobiidokreeli kasutamisest üle teistele antikoagondidele on just see, et osadel inimestel on see SYP2-19 alleel puuduliku toimega, mille pärast neil ei aktiveerita klobiidokreel, mis on eelravim, ehk siis neil ei saagi klobiidokreeli toime avalduda ja siin uuringus on ammu näidatud, et inimesed, kellel on see geenivariant, et nendel jääb siis klobiidokreeli toime saamata ja tekivad südame veresoonkonna events, ehk siis infarktid ja insuldid. Ja siis see tähendab, et see leid tuleks ka integreerida sellistesse mudelitesse ja on tehtud ka kulutõhususanalüüse, mis näitavad, et tegelikult klobiidokreel on odavam antikoagulant ja kui teha geneetiline testimine eelnevalt, siis oleks soodsam teha see geenitest plus kasutada klobiidokreeli võrdluses alternatiivraviga. Aga miks neid, teine põhjus, miks neid
tulemusi veel ei ole rakendatud, on see, et on vähe tehtud randomiseeritud prospektiivsed uuringud, mis näitaksid seda kliinilist kasu. Üks näide sellest on näiteks abakaviiri ülitundlikkuse puhul on näidatud, et 100% immunoloogiliselt kinnitatud ülitundlikkusreaktsiooniga indiviidil esineb see HLA-B kindel aleel. Aga kui tehti randomiseeritud kliiniline uuring, kus tehti eelnev geneetiline testimine ja ainult inimestele üks oli siis ilma skriinimiseta ja teine oli siis, et manustati ainult juhul, kui inimestel puudus see HLA-B alleel, siis siin gruppis ei esinud ühtegi ületundlikkusreaktsiooni, aga selle alleeli kandjatest ikkagi pooltel ainult ilmnes immunoloogiline kinnitatud ülitundlikkusreaktsioon. See tähendab, et see ei ole 100%, et kõik, kellel on see variant tekiks, aga 50% on ka väga kõrge, nii et sellepärast on loomulikult selles ravimi infolehes nüüd kohustuslik eelnev geneetiline testimine. Aga sellised uuringud on olulised, et näidata, kui suur osa sellest inimestest, kellel on see geenivrand, siis ikkagi tekib see kõrvaltoime, mitte ainult see info, et selle geenivrandiga inimestel on suurem risk kõrvaltoimeks. Teine ala, kus on palju uuritud geneetilise testimise kasu, on antidepressantide korral, aga need uuringud on kõik väga väikesed, ehk siis siin on üks väiksem uuring, mis näitab, et sinisega on siis toodud tavaravi ja punasega on toodud geneetilise testimise põhjal määratud ravi ja kui suur osa patsientidest siis alusid depressiooniravile. Ja siin on erineval skaalal mõõdetud depressiooni sümptomeid, aga kõigi puhul on siis vähemalt ligi kaks korda tõhusam see eelnev geneetiline testimine. Samas, kuna need uuringud on väiksed, siis on tehtud ka väikestest uuringutest metaanalüüs, et nad ongi natuke erineva suunaga ja efektiga näidatud tulemused, aga metaanalüüs näitab ikkagi ka kliinilist kasu, et eelnev geneetiline testimine on siis umbes 70% tõhusam kui ilma geneetilise testimiseta. Teine geenivariant, mis on näidatud, kus on näidatud kliinilist kasu, on ka TPD genotüüp ja 5-fluorouraciili annustamise puhul, kus üks kindel geenivariant on seotud toksiliste kõrvaltoimetega ja tavaannuse puhul on siis 73 selline tõsine toksiline reaktsioon ja kui geneetilise testimise puhul siis vähendada nende geenivariandi kandjate annus poole võrra, siis nendel on siis neid toksilisi reaktsioone sama palju kui inimestel, kellel puudub see geenivariant. Ja sellised testid on loomulikult ka kasutusel juba kliinikus, ka Tartu Ülikooli kliinikus, aga väga palju testid ikkagi veel ei ole. Ja lõpuks on ilmunud ka üks randomiseeritud kliiniline uuring laialdase geneetilise testimise kohta, sest tavaliselt on iga kliiniline uuring tehtud üksiku geeni testimise kohta, mis ei saa ju, mis ikkagi on kulutõhus, aga mis pole kõige mõistlikum viis, kuidas uuringud üles ehitada. Ja siin siis Ubiquitous Pharmacogenetics konsortsiumi poolt läbi viidud üle-euroopaline randomiseeritud kliiniline uuring kokkuvõttes näitas, et eelneva geneetilise testimise korral on vähenevad kõrvaltoimed, on esineb 30% vähem kõrvaltoimeid. Ja selles uuringus kaasati siis kliinikud 7 erinevast riigist, Austria, Kreeka, Itaalia, Holland, Slovenia, Hispaania ja Inglismaa. Ja kokku kaasati uuringus 6900 patsienti ja nendest siis, ma ei tea, mis selle slaidiga on midagi juhtunud, aga nendest siis randomiseeriti osad uuringurühma ja pooled siis olid kontrollrühmas ja selles siis võrreldi ka seda, kas inimesel siis oli geenivariant, mis mõjutas ravimite toimet või ei olnud sellist varianti. Ja nad leidsid, et kõikides nendes võrdlustes, kui võrreldi need, kellel siis oli geenivariant, millel oleks seos ravimite toimega, siis geenitestimise rühmas
raporteeriti 30% vähem kõrvaltoimeid. Tõesti midagi on juhtunud selle slaidiga ka. Aga siin on siis, uskuge mind, et see on see tavaravi rühm ja siin on siis see grupp, kus oli eelnev geneetiline testimine ja siin on siis ligi 20% raporteerisid kõrvaltoimeid ja siin 27%. Nii, kui meil on olemas randomiseeritud kliinilised uuringud, siis me ehitavad kliinilist kasu, siis järgmisena on vaja neid kliinilisi käsitlusjuhiseid, et kuidas siis seda infot kasutada. Ja olen olemas üks rahvusvaheline kliinilise farmakogeneetika rakendamise konsortsium, mis koostab neid ravijuhiseid, mis on hea selle puhul on ka see, et nad publitseeritakse, ehk siis nad lähevad peer reviewst läbi ja siis nad on väga põhjalikud. Ehk siis selle geenivrändi puhul, selle ravimi puhul on soovitus näiteks 30%, 50% väiksem annus või vahetada ravi ja nii edasi. Ja me oleme võtnud need ette ja proovinud kõikide geenidoonorite andmeid tõlkida siis geenivrändidest siis ravisoovitusteks. Ja see oli keerulisem, kui me arvasime, nii et me kirjutasime sellest artikli ka. Ja me võrdlesime selles uuringus ka, et kas genotüpiseerimiskiibiga saadud tulemused, eksoomisekveneerimisega saadud tulemused ja kogu genoomisekveneerimisega saadud tulemused. Ja me leidsime, et kiibi andmed on peaaegu sama head kui kogu genoomisekveneerimine, enamus geenide puhul. Eksoomisekveneerimise puhul jäävad geenivrändid, mis on oluliselt regulatoorsetest piirkondadest välja. Nii et kiip on kindlasti parem kui eksoom selles kontekstis. Ja selle põhjal me oleme teinud geenidoonoritele ka sellised farmakogeneetika raportid, et milline geen, milline genotüüp on seotud siis milliste ravimitega. Ja siin on üks näide siis geenidoonorist, kellel on SYP2-19 mitufunktsionaalsed aleelid mõlemast vanemalt. Ja esitalopraam, sitalopraam, sertraliin on kõik siis talle mitte väga hästi sobivad antidepressandid, või siis tuleb määrata väga väikses annuses, sest tal on väga raske neid lagundada. Ja meil on olnud ka seal uuringus, kuhu me oleme kutsunud geenidoonorid, kus nad on saanud tutvuda oma geeniandmetega ka näide sellisest patsiendist, kellel oli see genotüüp. Ja ta rääkis, kuidas tal tekisid tõsised kõrvaltoimed kõigepealt esitalopraami suhtes. Siis määrati sertraliin, tekisid jälle sarnased kõrvaltoimed, et need andmed on ju olemas. Miks need ei jõua arsti töölauale, miks arstid ei saa seda infot kasutada, kui nad meile ravi määravad. Ja meil on väga raske tava inimestele seletada, miks me ei saa neid andmeid kasutada kliinilises praktikas ja miks me peame ka hüppama läbi mitme regulatiivse takistuse, et ka otse geenidoonoritele seda infot anda. Aga me oleme protsessis, kus me proovime seda lahendada koostöös tervisekassa ja terviseametiga, et kuna selgub, et ka teadusportaal, kus soovitakse geenidoonoritega jagada arusaadaval viisil geenianalüüsi tulemusi, tuleb ka registreerida kui meditsiiniseade. Aga kokkuvõttes siis kõikidel nendel genotüüpidel on hästi konkreetsed soovitused. Need on meil tõlgitud eesti keelde nende SIPIC soovitustest. Ja viimane element, mis on vajalik, et jõuaks arstide töölaual, on ka kliiniline otsustoe tarkvara, et ei peaks lappama nendes PDF-dokumentides. Ja viidi läbi personaalmeditsiini rakendamise projekt koostöös Sotsiaalministeeriumiga ja Tervisarengu instituudi juhtimisel, kus olid mitmed partnerid veel, Tervisekassa ja Tervise- ja Heaolu Infosüsteemide Keskus ja Tartu Ülikoolist osales siis Arvutiteaduse instituut sentraalsel kohal ja ka Genoomika instituut või Geenivaramu. Ja loodi siis esiteks see andmebaas, kuhu peaksid jõudma geenitestimise andmed, ehk siis geeniandmete infosüsteem on loodud. Ja loodi ka siis esimesed prototüübid nendest, kuidas võiksid töötada erinevad meditsiiniseadmed siis sellele platformil. Ja seal hulga siis prototüüp ka farmakogeneetika tööriistast. Ja
üks näide sellest, milline ta siis võiks välja näha, on see, et kui arst hakkab siin digiretseptis kirjutama sertraliini retsepti ja kui geeniandmed on juba olemas, siis toimub klõps ja tekivad siia juba inimese geenianalüüsi tulemused ja saab arst teada, et tegemist on aeglase lagundajaga, mis on siis ravisoovitused, mis on mõju toimainele ja siis teised selle fenotüübiga seotud toimained. Et ta ei peaks siin igat ravimid ükshaaval sisse kirjutama ja teada saama, et need ka ei sobi. Aga see oli siis see visioon, mis meil oli ja mille nimel me töötasime. Loomulikult on need mitmed takistused olnud keerulisemad kui oodata, aga Tiina Östermann räägib teile pärast pausi, millised teenused siis lähiajal tulevad ja millised tulevikus tulevad. Et ma arvan, et oluline on see, et on loodud see alus, et see info saaks jõuda arsti töölauale. Ja viimane asi, mis on vajalik ja millest ma ei räägi, ongi see, et iga algoritm, mida me tervishoius kasutame, peab olema see märgistatud ja meditsiiniseade, mis teeb kogu selle töö väga keeruliseks, eriti teadlase vaates, sest kogu aeg ju tekib teadmisi juurde, kogu aeg tahaks paremaid tööriistu, aga igal sammul tuleb läbida siis kõiki neid dokumenteerimise ja registreerimise samme ka. Nii et tänan tähelepanu eest ja vastan hea meelega küsimustele. Nii, suur tänu. Palun, professor Lutsar. Ma kohe küsin sellepärast, tean, et aega on vähe. Aitäh, Lili, väga hea ülevaade, aga siit oli üks asi puudus, et me ei saa ütelda nende ensüümide järgi ka aeglane metaboliseerija, et me peame 30% või 50% või mis iganes annust vähendama ja terve rida ravimeid ja tegelikult ka need alternatiivravimid läbivad samu radasid oma metaboliseerimisel, sest rasslahustuvad ravimid on vaja vesilahustavaks teha. Ja selle tõttu ma väga toetaks, kui siin on ka ravimikonsentratsiooni määramine juures. Et sa ka ütlesid, et on korra, mitmed ravimid kasutataks korraga, need ka mõjutavad, et selle õige nõu haigele saab ikkagi anda, kui me määrame ka samaaegselt ravimikonsentratsiooni ja mitte ühekordselt, et minu mõelest see farmakogeneetika koos ravimikonsentratsiooni määramise ka võib päris selle täpse anda ja mõtleme, toome HIV-i ravimid, proteasi inhibiitorit. Ütleme, narkomaanid on meil ju väga head farmakogeneetikud, nad ju teavad, eks ole, mida, millega koos võtta, et aeglasemalt metaboliseerida. Et ma tahaks teie mõlema käest kuulda, et kas selle protsessiga me ka edasi läheme. Et ainult need niimoodi, ma kardan, et see on väga suur risk minna, et lihtsalt tehke vähem, tehke rohkem. Ja me oleme geneetikaga liiguks otsuses, et liiguks ühesammu edasi õiges suunas, aga mina olen täiesti poolt, et mõõdetaks ravimite konsentratsioone ka, et see aitaks meid aga teaduses kõvasti edasi, et mis on need teised faktorid, mis mõjutavad ravimite lagundamise kiirust või ravimite plasmakonsentratsiooni, et me üritame ise ka treenida sellised mudelid, mis võtaksid arvesse nii ravimite koostoimeid kui geneetika, et see on kindlasti järgmine tase ja me liigume selles suunas ka, et praegu meil on ka selles kliinilises uuringus, tuli välja üks selline erind, kellel on geenid korras, aga ma konsentratsioon kõrge leidsime, et ongi üks täiesti CYP2-19 inhibiitor ka, mida ta on võtnud nädal varem, nii et tõenäoliselt tuleb see sellest, et me proovime ka arvesse võtta sugu, vanus, kehakaal, ravimite koostoimed, et kõik need mudelid saaksid tulevikus veel paremaks. Et jah, kuigi professor Lutsar poolest ka minu vastus, siis selles mõttes absoluutselt. Mis vahe siin lihtsalt on, et selleks, et konsentratsiooni määrata, peab seda juba manustama. Et kui me teeme natukene ennetavalt ja ootame, et võib-olla see sobiks talle paremini, siis määrame konsentratsiooni, aga juba suuremas lootuses, et see konsentratsioon on korras. Et seda asja tuleb vaadata kompleksselt ja loomulikult on see ainult üks rakuke suuremas organismis. Ma praegu ei võtaks rohkem küsimusi, sest me kõik tahame minna kofeiini manustama ja lagundama. Teeme seda siis väga personaliseeritult ja tuleme siis pooleks jälle tagasi. Aitäh!